Сыктывкарын лоас выль сквер. Паськӧдасны сійӧс «Орбита» микрорайонлӧн 26-ӧд школа дорын. Проектыс эм нин, но медым сійӧс пӧртны олӧмӧ, колӧ гӧлӧсуйтны. Лӧсьыд карса гӧгӧртас уджтас серти. Тайӧс вӧчны позяс март 15-ӧд лунсянь. Изначально проектировщикам ставилась задача разбить этот проект на две части, чтобы могли благоустраивать вначале эту часть и потом уже доделать часть под жилым домом. Сёрниыс мунӧ Печора улица 10-ӧд керка йылысь. Стрӧйбаыс важ, и сэтысь йӧзӧс овмӧдасны выльлаӧ. Сы пыдди вӧчасны сквер, а медводз пелькӧдасны тайӧ куш инсӧ. Важ пуяс пӧрӧдасны, на местаӧ пуктасны выль куст да быдмӧгъяс. Лоас тані и кафе, воркаут да баскетболлы площадкаяс, быдсикас мыгӧрыс. Интересное, красивое освещение. Лоас аслыспӧлӧс би, пуклӧсъяс, шойччыны позяс, весиг куйлыштны. Челядьлы шойччан инъяс лоасны, став арлыдлы. Быдсяма ворсаніныс. Тайӧ уджтасыс «Орбитаса» олысьяслӧн корӧм. Найӧ важӧн висьталісны, мый шойччыны некӧн. Та вӧсна выльмӧдӧм колӧ. Тайӧс подулаліс и юасьӧм. Для каждого дома и для каждого двора или района все вот эти скверики, они нужны. У нас вообще-то сама вся эта «Орбита» как каменная. Вот как-то бы устроили, пусть бы вот здесь вот с правой стороны, здесь бы и дети бы поиграли, старики бы вышли, если бы сделать, облагородили как-то. Чтобы как можно больше было благоустройства в «Орбите». И вот именно не хватает там места для отдыха. Лавочку на первый подъезд тоже надо, потому что сломали, и посидеть нам, старикам, негде. Дома большие построили, вот стоят, а площадочки детские очень маленькие. Снег там тоже не чистят, дети эти кувыркаются, говорю, лазят. Вот только снег один этот, дорога, конечно, невозможно. И очень много машин стоят. Здесь я живу уже с 78-го года в этом районе. Дети у меня здесь в школе учились. Здесь надо благоустроить тоже территорию. Мед олӧмӧ пӧртны тайӧ уджтассӧ, ковмис кыскыны содтӧд сьӧм. В «Орбите» у нас есть огромный запрос на... «Орбитаын» ёна колӧны турунвиж инъяс. И тайӧ юалӧм оз нин ӧти во сулав. Сёрнитчӧма карса администрациякӧд, мӧвпыштім, кӧні бурджык вӧчны. Наказъяс система пыр кольӧм во сюрис сьӧм уджтас дасьтӧм вылӧ. Уджтасас пырас пода йӧзлӧн торъя вуджанін. Сійӧс вӧчасны скверлы паныд. Бурмӧдасны и трансформаторнӧй будка. Вермас лоны, мичмӧдасны граффитиӧн. Но тайӧ ставыс на мӧвпъяс. Мед босьтны сьӧм, колӧ гӧлӧсуйтны. Воысь воӧ республикаса олысьяс ставӧн водзмӧстчӧны пыр зільджыка. Ещё в 21-м году, тогда было порядка 30... 21-ӧд воын на вӧлі 30 сюрс гӧлӧс, а кольӧм во ми республика пасьтала чукӧртім матӧ 60 сюрс. Йӧз пыр ёнджыка пырӧдчӧны гӧлӧсуйтӧмӧ. И та вӧсна кора нӧшта на ёна водзмӧстчыны таын. Гӧлӧсуйтӧм заводитчас март 15-ӧд лунӧ. Олысьяслы лоӧ вӧзйӧма юркарысь 15 ин. А республикаын 25-ӧд во вылӧ ставнас 36.